Oi, teie ka siin! Mõtlete kindlasti, kuidas saab see sein endale niivõrd muudise ja toreda välimuse? Kohe paljastan teile saladuse. See ei ole tavaline mustpave. See on täis mumme. Kõik need mumud on üks haava seinale kinnitatud. Väga põnev on olnud jälgida selle näituse ruumi ümber kujunemist. Et varem ei ole sellist võimalust kunagi olnud. Et enne oli see ruum siis täis ühe autori teoseid ja see oli kujundatud tumedatest toolides ja tänu meie mõtete ja paljud inimeste teostuse on see ruum nüüd väga helgetes toonides. See on valge! Väike lisasetail on ka see, et keset ruumi on asetatud sein, mida siin enne ei olnud. Värvime praegu mängulaugusid, mis lähevad näitusraamis siis Kumu Youth Clubi mängimiseks.